Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Pramuka. Perkenalkan, nama saya Anindi Hudikumala Tantri. Saya Ivana Fitriana. Kami berdua berasal dari pangkalan SMA Negeri 2 Jember, Sangga Putri, nomor urut 50. Kali ini kami berdua akan membuat mini pionering yang berbentuk kapal. Di sini kami memakai 20 tongkat yang berukuran 30 cm dan 15 cm, satu benang wol dan gunting.
Thank you.